Und jetzt steht Estoril, gell? Das is, mein ich, in Portugal. Somit is jo finster, oder? Pass auf, Wenger. Kann ich wieder e bissel uffie dran gehn? Okay, Leut, der große Preis von Estoril. Und is wieder mal bei fünf Runden. Und bei Nacht. Jawohl, und ab geht's. Ja, schön, der Van Bellen. Pass auf, den Schnupfi. Ah, doch net. Hoppala. Ich sollt aufpassen, dass ich mei Licht net beschädig, gell? Weil sonst seh ich nix mehr. Alter, mir sagen, eins is schon hin. Scheiße. Aber ich tät im Dunkeln aa gehn. Im Fall der Fälle. Scheiße. Ah, ich seh schon, gell. Die Streck liegt mir net. Ja, um Gottes Willen, was tu ich da schon? Total verbremst. Jetzt bin ich grad der Siebter. Achter. Wie schaut denn aus? Mag noch einer vorbei? Ich bin grad in Geberlaune. Alter, mir sagen, das wird nix mehr mit dem zweiten Platz, gell? Geschweige mit dem ersten. Ja, somit is die e gschissene Streck. Die mag ich ja gar net. Pass auf, siebter Platz und es geht jetzt in die zweite Runde. Ich tät mal sagen, da geht schon noch was, oder? Ein, zwei Plätze, mein ich. Also wenn ich Glück hab. Da werden mir die ersten Mal aa net kommen. Ja gut, am Start bin ich schon mit dran, gell? Geh weiter, 2 Sekunden noch. Also 1,1. Jetzt muss ich grad wieder da vorne aufpassen, gell? Na gut, diesmal war's besser. Vorsicht, jetzt komm ich. Nein, noch net. Noch net ganz. Mit dieser Plätzigkeit. Jetzt hat er wieder einen Vorsprung von 1,7. Nein, noch mehr schon, um Gottes Willen. Bin ich Achter. Ah, ich seh schon. In Portugal hab ich kein Glück, gell? Das liegt mir net. Der Hochkirch. Alter, geh weiter. Ich möcht noch e bissel in die Punkte kommen. Dann werd ich zumindest Vizemeister, ha? Des dät mer schun lange, meine Ehre zu retten. Do wart ich, gell? Mir grad do viere kemme. Vorsicht! Mit Übung, gell? Geht dazu. Hoppala. Sorry. Scheiße. Jetzt is mei Lichtl kaputt, jetzt hab ich gar nix mehr. Also hat sich gelohnt. Muss ich ja noch im Finstern fahren. Ja, bin ich blöd, heut bin ich schun Neunter. Jetzt mein ich, wird mer die letzte Ehre genomme, ha? Mein ich, bin ich bald Letzter. Oh Gott, do is er schun. Geh weg. Ja, so, er rumpelt einfach vorbei. Der Kuppens. Eine Schande, gell? Letzter Platz. Hoppala. Des Gute is, ich muss normalerweise nur mehr hinterschauen, gell? Kommt doch keiner mehr. Ich glaub, auf der Streck hätt ich e bissel mehr trainieren sollen, gell? Wird vielleicht e bissel anders ausschauen. Des Blöde is, ich mag gar kein Bodengurt. Der hat nämlich eh schun 1,9 Vorsprung. Ja gut, Rückstand 2,9. Und es geht jetzt in die letzte Runden. Scheiße. Da gehn mer ziemlich leer aus. Ja, dann sin se schun do drum, gell? Davon kann ich grad träume. Mein Gott, schau mich an, abgeschlagen, ohne Licht. Na gut, ich würd mal sagen, des war's, gell? Heut gibt's keine Punkte. Aber ich würd mal sagen, es gehört auch dazu, gell? Wo is auch der 7,7? Mein Gott. Dann mit deklassieren, gell? Nach allen Regeln der Kunst. Und der Erste is schun durch. Okay, Leut, da die Zielgerade. Und es wird ein ehrenvoller 10. Platz, gell? Eine Blamage, nach Strich und Faden. Ja, gut. Das war's dann für heute. Rennen gelaufen und keine Punkte. Komm zurück zur Box und lass uns zusammenpacken. Genau, packe mer zusammen. Un jetzt hat der Erste 18 Punkte, gell? Oh. Der Grauwels hat ach 8. Un jetzt fahre mer noch in Magny-Cours. Un do sagt er, 7 Runden. Oh. Allerdings fahre mer do die nationale Strecke. Die is e bissel kürzer. Wieder uff 7 Runden. Mache mer so. Ja gut, wir starten. Un wir starten wieder mal von hinten. Scheiße. Un ich müsst eigentlich vor den Grauwels ins Ziel kommen, gell? Do wer ich noch Vizemeister. Wo treibt der do? Hat sich fix. Gelbe Flagge in Sektor 1. Gelb in Sektor 1. Da is der Menten schun noch z'grufen. Aber mir genauso, gell? Ich Volldepp. Ja, bin ich Letzter un der Menten Vorletzter. Wobei der eh schun Meister is, gell? Den holt keiner mehr ein. Ja, pass auf, jetzt geht's gradaus weiter. So, mei. Das is e Hugel do. Offroad. Alter, vielleicht geht noch was. Oh, Scheiße, so net, gell? Alter, mir sagen, do geht nix mehr. Ich mein, der TVR is deutlich schwächer als der Porsche. Ja, pass auf, jetzt hab ich Rückstand 2,2. 2,1. E bissel komm ich aa, gell? Der Lambert. Also, mit die Kurven do. Eine Katastrophe do, gell? Du musst Angst haben, dass du das Hirn hast. Alter, mir haben mich verbremst, ja? Aber richtig. Aber ich muss e bissel auf Risiko fahren, dass ich ankomm. 1,3. Aufpassen, gelbe Flagge in Sektor 1. Gelbe Flagge, was passiert? Oh, ganz gut. Geh weiter. Jetzt is das Vettel e bissel zusammengerockt, gell? Ich mein, das is mei Chance. Oh, die springen nur e bissel, gell? Oh, die Bäume, jetzt komm ich. Jawohl. Hier bin ich zumindest schon mal Achter, gell? Bloß nimmer Letzter werden. Da schau dir mal, der Mentens, der Volltrottel persönlich. Auf jeden Fall bin ich Siebter, gell? Jetzt is natürlich die Frage, was geht noch nach vorne? Jetzt geht nämlich gleich in die fünfte Runde. Ja gut, an denen bin ich dra, gell? Ich seh's schon, gell? Die haben Probleme mit den Kurven. Der Lambert hinter mir. Aufpassen! Gelbe Flagge in Sektor 1. Gelb in Sektor 1. Ja gut, ich dät mal sagen, es war wieder der Mertens, gell? Oder Mentens, wie er heißt. Na, sag einmal. Der braucht einen Pickup. Rückstand 1,5. Was geht noch? Scheiße. Das war wieder mal zu viel des Guten, gell? Sechste Runden. Also, was möchte denn er? Scheiße, wen is? Der Lambert. Mein Gott, schon, was treib ich? Oh Gott, jetzt schmier ich ab. Aufpassen! Gelbe Flagge in Sektor 1. Gelb in Sektor 1. Ja gut, ich dät mal sagen, das war's. Hier bin ich Neunter, gell? Ja gut. Da geht nix mehr. Jetzt war ich eigentlich in den ersten zwei Rennen ganz gut unterwegs, gell, aber ab dem dritten Rennen is es dahingegangen. Ich glaub, ich bin verflucht. Ja, Leute, es geht jetzt in die letzte Runde, in die siebte. Die finale Runde, aber ohne Bedeutung für mich, gell? Ich dät mal sagen, in der Meisterschaft werd ich Vierter oder so. Wer ist hinter mir? Ja gut, der erste is schon durch durchs Ziel. Ich komm noch. Ich mein, ich brauch ein bissel länger. Heut hab ich's gar nicht so eilig gehabt. Okay, und da sind wir. Als Vorletzter, mein Gott. Für mehr hat nicht gelangt, gell? Jawohl, das war's. Rennen gelaufen und keine Punkte. Komm zurück zur Box und lass uns zusammenpacken. Okay, Leute, der Menten, der is Achter geworden schon. Und der Krawelt Erster, ja gut. Und das bedeutet, in der Meisterschaft bin ich Dritter geworden, seht ihr das? Bronze. Seht ihr das? Dritter Platz. Aber scheinbar hab ich was freigespielt. Das ist der Trostpreis. Okay, Leute, und beim nächsten Mal starten wir dann in den Storm Trophy Rookie Cup. Bis dann und Servus.